Qırımtatar tilinde mevalarnıñ adları. Alma, armut, cilek, limon, erik, qaysı, ahudut, portaqal, qarpız, incir, muz, bürülgen, yüzüm, nar, qavun, vişne, torğay yüzümi, qızılçıq, dut, şeftali, frenk yüzümi, ayva, kiraz. Qırımtatar tilinde yemişlerniñ adları.